Hello Mising réngam, takam Mising réngamém kumríksudung Mili Rekha YouTube channel sopé. Odokké kapé nolu aidun aiman ngosin nan bapki ayangki bindas pé mépola turla dung. Odokké nolu kaigai dupé silo ngo ege gasor géla ngo kangkanopé sela dung. Ngo reels video bonai dung. Jodi paru ngo upload biyé nolusin kalaipé. Oke, ngokké Instagram dé Mili Rekha émnang dung. Nolu odo ngok video kídídém kalayé. Odokké séko séko bí ngok channel ém subscribe la matuji, kadakji bulum asin sokké bojerungko ayang bidung. Odokké séko séko bí supakpé subscribe maraji, please subscribe bite. Ngok, odo nolu aya bimílopak ngo ainé ainé video nolu kolopé bomala gílayé, utkha payé ngo nolukké ainé maimang comment ko bibilang. Ngo anupé video modung, video upload dung. Camera honmukh to adak agom lukiné mang, just ngo try dung. Édém nolu ainé maimang ko comment do bibilang émna lupa. Odokké nolu kaigai dupé ngokké tani video modak do tani sogabiné, tani kamang, hubidha kamang, ngo camera stick bomna dung, odokké chair ko bomtak, so magela ngo, so kangkano né poribesh sé konuké sa bagan dung, so ngo video moldung. Nolu kalaipé, dé kangkanang. Oke, ríkdum dé pothar dung. Ké botta botta né YouTuber kídídém video moné tak réngamém nolu kapé ayang biduji, édémpé ngomsin ayang bidang, ngo jiman paru ainé ainé video nolu karalopé bomapé émna chesta yé. Odokké nolu comment box to jonailang kapin video nolu kadedakji. Ngo sonam nyirnam video sin bomayé, lekon video do. Odokké tani lokké madir kolang mapoko kadak, édémpé ngosin madir masong arang do bindas pé turla dung mapola. Odokké nolusin lodisam soma nyirman na dulang, phurti lulang, asin mapoyé. Hello, supak 3:50 baji gong homoi. Odokké ngoluk korang kídídé dukkapé gídung. Ngosin éné kangkol gídung. Odokké bulum ajjoko léngkan bipé séko séko gídung. Oh! Lendung. Hello, Oimun, Borokha, Junmoni. নহয়, নহয়, Oimun bo okolo okolo né? Dukuna dune? Forest guard. Forest guard do dukuna matung. Ligiri Pukuri bo dukka. Sibsagar ni? Sibsagar. Oh, Sibsagar Nazira. Odokké supak aru bulu phira bamtak. Jail warder, okkone. Constable. Odokké practice la dung. Nolusin ekdom aru akhirbad bito bulu dukpula adopé. Dukpula mang bulukké admit gísaro kubo admit, admit. Katula duto léngkan til luyé, buluk dukko field ém, malokono ngo léngkan ka field ém, ajjoko. Silo aiyopé léngkanyé bulu kapé kapé practice daksi. Putak bong guys, ngolu field pé. Tale akke gíkumsul konang dubong. Kowasin dung, kokre dokké. 2 tarik dokké dagam dak bulukké deri pada ajo. Dukpamna ready dubo. Aké dukla da kale. Hi, émto. Bulu ajon kone ene dukdung bul film ma. Film ma. Supak kokídé long jump sumyir suladak, nolum ajjoko kéradoké kangkanopé léngkan bipé. Bulu dik kostola practice ladakji. Konang kis yir jong eh, Coca-Cola. Hata to dukla. Sékon talé, porbol. Pédongol dula pura sumko kírídé belabamna dongabdo. Gyani, Gyani. Oh, moja. Moja. Ayok sumatto. Pori, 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 pori. Ui. First time, first time. বৰ্তমান আমাৰ ছোৱালীসকলে লং জাম্প মাৰি আছে। Odokké supak appíngé ukumpé gídung kubong, jihetu yum mari kabong, ukum gínana air khusura poisa. Beherai. Tikum tipal bomtako party doi. Party laganga. Adha kilo. Odokké supak ngolu adín rékolo gítak, sarijoni oko doye, ngoluk sarijoni agí kérang do jihetu ngolukké adín tagdak broiler adín siyum doye ngolu. Party aru horu hura. Odokké logote oying ogé bojar émsin ibom takkubong ngolu. Odokké sé ngolu ambín émsin bomsutak yirkayo dei, ek pua ek pua bomsutak, jihetu party doye no. Supak odokké ngolukké sobji cutting soli ase. Yadak. Anu gengkam surune okon bi. Silong oying kénam recipe biyé nolum, kalu tong ngoluk local tani lok oying kénam doye silong. Oimun. Odokké ngolu sé inin ganan cuma tu bang ada adíné, broiler adín. Piyaj, alu. Oh, piyaj, alu, bilahi. Eya alo mírsí katuk. Kerahi, jui. একো নাই, মই ইয়াত বহি আছো। নতুন মোবাইল, নতুন যুগ। নহয়, মোৰ কাতে মাৰ। Silong ngolu ajjoko party dodung, sadana ngolu party sém dopé na ekdom rusudan gela aru. Ngoluk party dé sémpé irakbong aru. Kai muloi kai aru. Kai muloi kai aru Borokha kai, Oimun kai, Oyuguti kai. Soli rakbong aru ngoluk. Aru silokké party donam sok bishekh karone silokké party donam sok bishekh ajjok karon ko lubi do. Karone hoise apuk birthday party dodek sabam na sing dodung. Late birthday party. Main mane ngolu lagi ikamo na baru ngolu dukkol thaku de. Antonam na. Nolu kayake dupopé bulu dugla dong. Busy lungap dong aptu de. Antonam deri kabona aru. Horu hurake ajjoko mapoye ko bona siyum. Odokké sé ngolukké kalíkla dubong. Haldi. Recipe biyém kaman, eya haldi add কৰিছে আৰু এয়া নিমখ। এতিয়া নিমখ add কৰিছে আৰু। বিলাহী। চব্জি ৰেডি হৈ গ'ল। Odokké soriya sok apin sangnam sém kala nolu yirkayoka, odo duijoni ko doyé. Odokké édé kangkanopé oisé lengér lengér da doji dokan dokan ola. Ngolu odokké dopopé, odokké video sém kapé kato nolu comment box do lupénam mikpanyo, odokké like bilang, share bilang.